Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura sei aprezenta dekretu-lei padraun kurríkulu nasionál ensinu superiór nian ba Konsellu Ministru. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório hateten, padraun kurríkulu nasionál ba ensinu superiór nian, ekipa tékniku halo ona aprezentasaun, no ekipa mós sei aprezenta tan dekretu-lei ba implementasaun padraun kurríkulu nasionál ne'ebé mak sei implementa iha ensinu superiór sira iha rai-laran. Tuir governante ne'e katak, dekretu-lei padraun kurríkulu nasionál sei aprezenta ba Konsellu Ministru hodi hetan aprovasaun hafoin implementa ba ensinu superiór sira ne'ebé mak eziste iha rai-laran. Rezumu kurríkulu nasionál iha semana liu sira halo, tékniku sira halo aprezentasaun. Bainrua sei halo aprezentasaun finál, dekretu-lei kona-ba kurríkulu padraun nasionál, depois ne'e ami sei lori ba Konsellu de Ministru. Tenke iha dekretu-lei ida atu regulariza para, maibé ajustamentu ne'ebé ita halo ne'e, ajustamentu ita tenke, tanba ita adezaun ona ba ASEAN, ita tenke haree ASEAN nian, ita CPLP antes ona, ita mós tenke haree CPLP nian, para ita-nia kursu sira-ne'e, kursu ne'ebé hanorin iha ita-nia ensinu superiór sira iha Timor ne'e, hanesan mós iha rejiaun rua ne'ebé iha, ou ao mesmo tempo Austrália nian mós ita tenke haree, tanba ita besik Austrália, ne'ebé ita-nia kurríkulu padraun ne'e ita halo ajustamentu ida mais bele dehan di'ak liu tanba ita-nia preferénsia ne'ebé di'ak ba CPLP, ba ASEAN, ba Austrália. Universidade no institutu privadu no públiku ne'ebé mak estabelese iha rai-laran hamutuk 19. Lamberto da Silva, GMN.